Assalamualaikum Sobat Bale Bang Ji semua yang pada di rumah apa pada di mana nih semuanya. Yang penting sama-sama bisa silaturahmi di sini ya. Sambil duduk-duduk di channel Bale Bang Ji, jangan lupa subscribe ya. Yang belum subscribe biar dapat update-nya nih. Kita kayak biasa Bang Munir di Bale Bang Ji, kita ngulik kate ya. Kita cari artinya, kita cari maknanya, mudah-mudahan kita dapat hikmah. Hikmah itu penting banget dalam hidup kita ya, biar kita bisa jalan tenang. Kalau udah dapat hikmah itu, kita udah ngerti apa yang kita mau katakan sama orang, jadi kita ngerasa yakin. Maksud kita yang kita omongin itu nyambung, dan mudah-mudahan orang bisa nerima apa yang kita maksud. Dan kalau ada pertanyaan balik lagi, apa yang kita kate, otomatis kita bisa nerangin karena kita ngerti apa yang kita kate, ya. Jadi istilahnya nggak sekate-kate, ya. Topi merah, baju putih, ya Indonesia banget nih, hah? Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, bahasa Indonesia, hah? Bahasa Indonesia disatukan oleh bahasa. Bahasa itu terdiri dari kata-kata. Nyok, biar kita tambah satu, kita artiin kata-kata. Hah? Yang kita artiin bahasa Indonesia, tapi pengantarnya pakai bahasa Betawi nih ya. Biasa, Betawi kan salah satu budaya bangsa kita juga ya, yang kudu kita kenal, yang kudu kita tahu. Kudu itu artinya apa sih Bang? Kudu itu artinya harus, mesti. Mesti kudu. Sambil ya yang ada yang belum bisa bahasa Betawi mungkin di luar apa, di luar Pulau Jawa, pulau-pulau di luar Jakarta ya, pengen tahu kata-kata orang Betawi itu boleh tonton channel ini ya, subscribe dulu ya. Tiap pasti aneh ada keluar kata Betawinya yang nggak biasa orang pada kata ya. Kudu itu catat, mesti atau wajib. Kudu ngerti, kudu paham ya. Nyok, kita buka kata yang sering aneh omongin juga di sini nih, yang sering aneh kata, yaitu kata arti ya. Arti itu 4 huruf, arti ya. Arti itu di kamus KBBI ini bilang yang pertama artinya adalah maksud yang terkandung dalam perkataan atau kalimat ya, maknanya nih, makna, maksud. Contoh katanya apa arti isyarat itu ya. Jadi kalau ada orang ngasih isyarat, sering nanya apa arti isyarat itu, artinya apa makna isyarat itu. Baik dalam perkataan maupun kalimat, walaupun isyarat ya. Arti juga bisa artinya guna. Guna, bilang orang cakap Melayu itu guna. Guna atau faedah. Manfaat kalau kata orang Betawi. Manfaatnya apa tuh? Manfaat, emang kalau Betawi bilang manfaat. Itu dua kata arti ya. Dua kata arti. Ya, pertama adalah maksud yang terkandung. Jadi dalam satu kata atau dalam satu kalimat pasti ada yang maksud terkandung. Nah di sini Bale Bang Ji, Bang Munir, di Bale Bang Ji ini kita menggali arti, kita menggali makna dalam satu kata. Tapi di sini kita aneh buka aja. Jadi ente yang di rumah mungkin wawasannya lebih luas, bisa lebih dalam. Aneh separuh nyangkut, mungkin ente lebih nyangkut, lebih dalam lagi, lebih dalam, lebih dalam, dan lebih manfaat lagi ya, ya. Ini topinya, kalau topi kita mau ngomong sama orang, ketemu orang begini ya. Kalau kita mau sholat diangkat dikit. Kalau mau minjem duit ditunggingin gini, Bang, lu ada duit nggak Bang? Minjem dulu aja ceban, ceban, goceng ya, gitu. Bahasa Betawi emang karena bukan daerah kosmopolitan, itu daerah perdagangan dulunya ya. Ketemunya orang Arab, orang Cina, makanya bahasa Betawi itu Ada campuran-campurannya, ada bahasa Arabnya kayak temen gitu ya, sohib, sahabat, terus ada uang, ada goceng, ada gope. Itulah bahasa Betawi ya. Ya budaya kita banyak. Cuman bahasa Betawi ini suka kalau bahasa Jawa atau bahasa Sunda kan ketika dia ngomong sama orang tua suka ada apa namanya, ada bedanya gitu. Tapi kalau Betawi ini kadang-kadang suka rate aja, cuma tergantung kita pemanfaatannya. Tapi tetap adab itu nomor satu ya. Di Betawi itu ada dulu tuh mungkin asalnya dari bahasa Arab kali ya. Kalau kita dipanggil Munir, bek gitu. Ternyata labaik kalau bahasa Arabnya. Ya, itu labaik. Nah, kita masih kecil kalau kita dipanggil Nir, ape? Lu main ape-ape aja sama orang tua gitu. Kudunya bek. Jawabnya bek gitu. Mungkin orang Rawablong nih masih ada yang make tuh. Walaupun sama-sama seusia kadang-kadang cing, yeh bek gitu, masih baik-baik gitu ya. Yuk kita lanjut kata arti itu. Jadi arti tadi ya. Kata turunannya itu artian, ada berarti, ada keberartian, ada mengartikan, ada pengertian, ada searti. Searti maksudnya semakna nih. Jadi kalau ada dua kalimat, padahal itu satu arti, ya. Kita buka dulu deh searti ini. Sama artinya. Hah? Carilah kata-kata yang searti. Itu contoh ininya, contoh apa? Contoh dari kata ini, ya. Yuk, terus artian berarti, keberartian, mengartikan ya. Mengartikan ini ya cara kita mengartiin masalah atau apa. Keberartian berarti. Berarti nih coba kita gali ya. Berarti ialah ada tiga nih. Arti dari kata berarti dalam kamus KBBI ini ada tiga ya. Pertama itu berarti bisa dikate mengandung maksud ya. Bisa juga berarti itu berfaedah atau berguna ya. Sama artinya dengan, sama juga berarti itu sama artinya dengan, sama halnya dengan. Berarti itu bisa ini sama artinya dengan, berarti tuh bisa dikatakan kayak gitu juga. Contoh katanya mengambil milik orang tanpa permisi berarti mencuri. Ini di sini dikata ini berarti sama dengan ya, sama dengan berarti ya. 1 tambah 1 berarti 2 dong, gitu ya, sama dengan. Nyok, kata arti aja dikembangin lagi, diartiin lagi, begitu dalamnya ya, begitu dalamnya kalau kita ngungkapin ya. Oke, dari kata berarti, dari kata arti ini dalam kehidupan kita, coba kita sama-sama, ini kita ke hikmah lah ya, ke hikmah ya, hikmahnya apa nih kata arti ini ya? Kita dua aja deh ya, dari arti ke berarti ya. Hidup kalau punya arti ya, punya makna dalam kehidupan itu membuat diri kita lebih berharga ya. Bagaimana kita berarti ya, kita harus ringan tangan paling enggak ya. Ringan tangan kita bisa bantu orang yang susah, orang yang butuh bantuan. Dengan ringannya kita bisa jiwa sosial kita harus ada di situ. Tapi dalam sisi saling membantu ini ingat, jangan dalam kejahatan. Kalau kita berarti dalam kejahatan, itu lain lagi nanti artinya, nilainya, nilai di mata manusia, nilai di mata Tuhan juga lain ya. Kalau kita membantu, kira-kira kita membantu, yang membantu benar-benar punya nilai kebaikan. Jangan ada nilai kejahatan. Bantuin nyolong lah ya gitu ya. Itu aja dari Bale Bang Ji. Semoga kita ke depan lebih berarti lagi hidup kita, lebih punya manfaat ya. Nah, cari ilmunya bagaimana kita bisa apa namanya hidup lebih berarti lagi, lebih manfaat lagi, lebih punya arti lagi. Dan jangan lupa terus di channel Bang Ji biar kita bisa ngartiin kata-kata yang sering kita ucapin, yang sering kita tulisin. Jadi dengan begitu, insya Allah hidup kita akan lebih berarti. Demikian Bang Munir dari channel Bale Bang Ji pastinya. Kita tunggu KT berikutnya di video selanjutnya. Wassalamualaikum.